Saluton. Mi nun ludas la trian akton de mia unua ludado, kiu mi montras en ĉi tiu kanalo de Slay the Spire. Kaj mi elektis ĉi tiun lokon, ĉar ĉu mi memoras kial? Jes, mi memoras ke mi kredas. Jes, estas nur butikoj en la unua parto, do jen post tiu. Linio ne plu estas butiko en la tuta akto. Do mi volis preni unu el tiuj tri, kaj mi decidis pri tiu, ĉar tiel mi povas gajni iom pli da mono de bataloj antaŭe. Kaj nu tiu aŭ tiu loko ne tre gravas, ĉar estas du bataloj kaj unu nekonata ĉambro, sed tiuokaze tiuj estus miaj du elektoj. Kai mi pensas ke mi aparente mi volis montri ankaŭ tion ke antaŭe ĉi tio diris komenco tio estis eraro do se vi rimarkis ŝanĝojn inter la vortoj inter la traduko en la diversaj aktoj tio estas pro tio ke mi ŝanĝis kelkajn aferojn tio havas sencon ne nur pro mia provludado, sed ankaŭ pro tio, ke ankoraŭ aperas novaj versioj tre regule. Fakte estas unu nova ĝisdatigo de la ludo ĉiusemajne. Do, mi devas komenci per batalo tuj, kaj nu mi povas forigi kelkajn aferojn. Ĉu mi bezonas? Tio povas esti bona, tio povas esti bona. Fakte mi pensas, ke mi volas ĉiujn ĉi tiujn. Nu, mi ne scias, ĉu mi bezonas tion, ĉar fakte tion. Do mi devas nur bloki ses, do tio jam estas kvar, kaj tio estus naŭ. Ĉu mi diris ses? Mi devas bloki naŭ. Tiuj du estas naŭ kune. Do mi supozas, ke mi tenu ambaŭ por esti pli sekura pri tio. Okej, mi pro mia feliĉa floro mi jam havas finan. Okej, mi pensas, ke mi certe volas preni tiujn finkartojn, ĉar mi havas multe da energio kaj mi povas elspezi la ceteron al tiu. Do mi volas tiun certe. Nu, eble mi unue prenu fakte. Okej, mi prenas eĉ pli pro tio, mi forgesas pri tio ĉiam. Okej, do estas multe por fari. Do, ĝis nun mi ĉiam ludis tiun, kiam mi vidis ĝin, por ke mi ne perdu ĝin. Fakte pli poste en en bataloj tio ne plu tiom gravas eble, sed nun eble ankoraŭ ja. Do, mi supozas, ke mi ludu ĝin kaj ne plu zorgu pri ŝirmi. Nun mi povas eble simple ludi tion, por jam mortigi tiun. Do, la rampaĵ-mancisto ankaŭ alvokas multajn minionojn, estas dagojn magiajn. Do tiuj povas esti danĝeraj se mi ne mortigas ilin rapide. Do tio turnovento povas esti bona por tio. Ĉu mi volas fari alian aferon? Eble duobla frapo por havi nu okta energion, okta energio da tiu atako anstataŭ kvin. La aliajn mi povus preni kartojn por provi trovi miajn potencojn, sed ne, mi simple ataku. Jam tre bone. Kaj nun mi verŝajne estos nova. Ho ne, ĝi eble ĝi volis doni stabonigon aŭ ion tia. Mi havas la ideon, ke nun ĝi faris nenion. Eble estas pro tio, ke mi mortigis tiun tagon. Do mi povus. Okej, ĉu mi povas? Ha, verŝajne mi povas jam mortigi. Ne, fakte mi ne havas multe da damaĝo, do tiu ja faras multe, sed okej, mi provis redakti la priskribo, sed ankoraŭ estas tro longa. Okej, mi povas simple diri, se tio mortigas, ĉar tiam devas esti malamiko. Ne, malamikon. Okej, mi
come in superti o provi truppi da io ein. Ok, do deck now da Shirmo, ancora mi prendo sta magion. Sed mi suppose che devo sufficienti. Mi ne può più prendere più, ne, non mi. Simple farò. Oh. Ok, do un'ora da magia ce n'è. Yes. Ok, mi è stata fatta malforta, mi ne provo a fare in modo da magia per frappato. Mi ha provato anche a fare Jin malforta. Shin, mi suppose. Unue mi prendo carton, char. Eble mi volas fare aliana feron se mi havas pli da scio pri la carto e kiu ni havos. Ok. Venon fice mi ne plu estos malforta. Se mi trovas forton, mi fese persene ne char mi jus trovis tiun carton iam, mi povas eble ludi tiun por pli da damaggio. Ne eblas nun. Fakte mi tute ne ŝatas tiun karton. Ja estas interesa kaj tial mi fakte elektis ĝin antaŭe, sed tute ne estas helpa. Nu, ne tute ne, sed mi neniam estas entuziasma pri ludi ĝin. Ok, no, mi almenaŭ tiel mi povas gajni forton. Kaj mi povas. Simple fari tion. Ah, scrivilo pinto non attivas. Do certe mi povas mortigi gin ben fitse. Eble estus pli bone fakte. Ne, mi simple usu la ritan tranquilo. Ok. Tio povas esti bona, cer estes attacco kiu ancau shirmas. Bisogna più da schermo, se anche do mi penso che mi bisogna più da rapida da magia anche do mi havas esempio che ci sta la rita un tranquillon sed do tio faras molto da rapida da magia sed mi ne ofte volas usi gin cioè mi volas usi ti un affico un po' più forti di gin kai con tio mi havas nur kelkain attacoin kai batoi estes ne fortai kiu faras tui damaĝon tro da potencoj eble kiu havas valoron sed ne multe da rapideco do tiun mi ne plu volas mi pensas tiu eble tiu fakte mi jam antaŭe preterpasis tiun nun kiom da atakoj mi havas estus bona se mi povus mortigi citiun cartaron lao diversai ordo manieroi exemple montri la attacco in cune ca tia plu mi pensas che mi ja, mi preferas tiun, mi pensas anca eblas simple ne preni carton, mi ofte forgesas pri tio. Ok. Tiu jam ŝirma sufiĉe. Mi kaj prenu du pliajn kartojn. Bedaŭrinde ne estas iu potenco kiun mi povus ludi. Do mi simple faru nu. Mi uzu tiun provi trovi. Jes, mi trovis potencon. Bone. Ne estas la plej bona potenco, sed ne tre malbonas. Do tio donas brul... ĉu estas brulo? Jes, brulojn al miaj stakoj, unu al mia forĝetstako kaj unu al mia prenstako.
Das hat ja Kaisers ofte. Wir haben das Problem rein. Nu. Ups. Mi si può schermare così. Ok. Tu sei sicuro di andare? Yes, tipo che stiamo a casa anche la reconio caso. Ci ha damaggiato lì. Vane metallico. Do brulo. Damaggiato lì alla fine della mia vita. Chi mi ha bastito in la mano. Do. Ok, ti ho in costa. Ti mi certe ludo. Ti mi volas. Provas a cerpi brulon. Ci mi ne volas ti in mia carta. Comprenneble. Vato in ur damaggias. Pensas che mi volas nu tridec tri e aspi mi bisogna spli da scirmo bene nu tridec tri tu essence rivil pinto iam faras tridec tri la damaggio e mi simple provas venki. Bene. Ok. Lo yen esempio di rapida damaggio. Esas ten. Ten. Decta damaggio. Oni ja havas stat carton, se tiu ne estas tro malbona. Ciar tiun oni ludas nur. Oni prenas nur unu foion. Kaj poste ĝi malaperos. Tiu. Ne, mi ne tre ŝatas tiun. Yes, mi pensas che mi volas tiun. Fakte, se oni havas... do, mi jam priparolis la eblon havi avantagion pro la elĉerpiĝo de kartoj. Se mi ancora ne trovis tion. Sed se ja, tio estas eĉ pli bona, ĉar tiu konsterniĝo elĉerpas sin je la fino de la vico.